Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massan nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilaihi thumma idza adzaqahum minhu rahmatan idza fariqum minhum bi rabbihim yusyrikun. Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Wa idza masalan ing dalem nalikane ngeneki utawa gepok ana sae manusa apa durun apa kerepotan kufar Makkah sing dimaksud nas mriki wong-wong kafir Mekah kena musibah apa sing ngeneki durun apa musibah isdat tegese kerepotan atau kepayahan atau musibah da'au mongko padha ndonga sapa kufar Mekah ndonga robahum ing pangerane kufar Mekah. Manane wong nak lagi untuk musibah eling pangeran munibina tur balik kabeh manane rojiina gelem balik kabeh ilahi maring Allah taala duna wirihi ora kok liyane apa tapi summa idza azaqahum mongko nuli nalikane ngicipno sapa apa to maringi rasa sapa apa ing kufar minhu saking summa idza azaqahum minhu mongko nuli narikane ngekeki rasa to ngicipno sapa Allah taala gum ing kufar. Allah maringno minhu kang ya saking apa? Maksude kabeh saking apa? Rahmatan utawa minhu kali dadi gendine durin. Ki terserah mau nak maknane minhu niku tidak saking apa nak minhu batal ya minhu kang dadi gendine durin. Allah maringi rahmatan ing rahmat. Misale bil matari kelawan udan. Idzan nalikane mengkono roh rasane rahmat fariqun des kelompok minhum sanging kufar birok lan pangerane kufar yusyrikuna ing lakoni syirik sapa kufar. Akibate yakfuru mongko padha dadi kafir sapa kufar bima lan apa wae ataina kang paring ingsun ing kufar. Uridatin kersane bi iklan iki dawuh apa tahdid apa tahdid. Manane tahdid iku ngancam nganggo redaksi ngrulu napa cara Jawa pokoke ngoten. Fatamat tau mongko seneng-seneng sira kabeh. Mesti ning dunya kowe seneng gak apa-apa paling sedelok fasawfa ta'lamu. Mongko bakal ngerti sira kabeh akibat tamat tuikum ing akibat seneng-seneng sira kabeh. Fi ku tetep ing dalam dawuh fasawfa ta'lamu iltifatun iltifat utai ngalehno takbir redaksi anil ghaibati sanging domir kowe. Mau kan atainahum kan nggih hum. Mestine kan fatamat tau fasawfa ya'lamun tapi teng mriki fasawfa ta'lamun. Am anzalna utai am di makna hamzatil ingkari lan nggo makna hamzah ingkar. Amzalna ana ta nurono ingsun alihi mengatasi wong akeh. Ketika wa ta'ala mereka berperilaku syirik iku ana ta aku nurono sultanan ing argumentasi utawa ing hujjah. Hujjatan tegese hujjah wa kitaban lan ing kitab. Fahuwa mongko utawi wong sing fahuwa yatakallam. Fahuwa mongko utawi sultan iku yatakallamu iku iso ngomong apa sultan. Sultan itu maknane teng semua Quran kata sultan itu maknane hujjah, argumentasi boten sultan raja niku. Takalluma dalalatin utawi takalluma dilalatin sami. Kelawan omongan kang nunjukno bukti kebenaran. Ya, kelawan omongan dilalah kang nunjukno kebenaran. Bima kelan perkara kang ana sapa wong akeh bihi kelan maju syiriku nang nglakoni syirik sapa wong akeh. Ya muruhum tegese kang merintah apa sultan hujjah gum ing wong akeh bil isyraki kelawan syirik. Lah ora bakal ana satu argumentasi sing ndadekno wong iku pantese nglakoni syirik. Jadi kabeh organ kita, kabeh fisik kita, kabeh akal kita mesti senang pangeran. Maksudnya normalnya ora ono sing ngongkon nopo sih. Nyata nih, kalau sebutkan satu hadis, kalau niku tak apal tenan hadis ini. Sampai nak kepen ngilangi mental sirik, ya. Mental sirik itu mental menyekutukan Tuhan atau mempersekutukan Tuhan. Iku sampean delok teng hadis Mustad Ahmad. Iku kalau sebut Nabi nak nyontokno ngeten, sederhana sekali, gampang dicerna maksudnya sederhana.
Wa inna ma masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi malihi min warikin aw dhahabin faja'ala ya'malu wa yu'addi ullatahu ila ghairi sayyidihi. Terus fa ayyukum sarruhu ayyakuna abduhu kadzalik. Fa ayyukum sarruhu ayyakuna abduhu kadzalik. Wa inna wa ta'ala rabbukum khalaqakum wa razaqakum. Terus Nabi ngendikan panjang lebar tentang masalah nafyu syirki, menafikan kemungkinan kita beribadah demi zat selain Allah, demi orang lain atau demi zat selain apa. Misalnya ngeten, kata Nabi mencontohkan gini, kamu mau nggak beli budak? Kalau dulu itu budak, atau cara sekarang ya beli TKI atau apa, beli TKW. Mau nggak kalian tuh membeli budak, pembantu? Kamu beli itu dengan uang kamu sendiri, baik uang itu berupa emas maupun perak. Dulu uang itu berupa dinar atau pokoknya dengan uang kamu sendiri. Kemudian budak itu kemudian bekerja, lalu hasilnya dikasihkan sama orang lain. Jadi kamu yang beli, terus tuku budak atau jebule nyapu main uang atau bekerja untuk orang lain. Kamu mau ndak punya budak seperti itu? Kata orang-orang itu, ya nggak mau ya Rasulullah. Terus Nabi memberi contoh, kamu nggak mau kan budak kamu bekerja untuk orang lain, nggak mau ya Rasulullah. Begitu juga Tuhan yang ngasih rezeki itu Tuhan Allah maksudnya. Sing ngekei dhuwit ya pangeran, sing ngekei hidayah pangeran, sing maringi kowe salat ya pangeran, sing maringi kowe iso zakat nganggo dhuwit pangeran. Kemudian kamu ngamal tidak demi apa? Pangeran. Makanya itu aneh. Kita punya uang ya minallah, saya bisa ngaji ya minallah, kowe untuk hidayah ya minallah. Kemudian kamu melakukan itu tidak untuk Allah. Ini tentu logika yang salah. Makanya Allah mempertanyakan am anzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yusyrikun. Apa pernah saya mengizinkan mereka berargumentasi yang melegalkan sifat syirik? Artinya nggak pernah ada argumentasi yang melegalkan, yang mengesahkan perilaku Allah syirik. Itu jenis sultan. Sultan itu nanti di Quran mana Allah hujjatan Allah hujjah. Jadi saya ulang lagi ya. Makanya saya berkali-kali ya, hidup itu yang penting itu hujjah. Ibadah, iktikaf niku ya wong sak kadari. Yang penting itu kowe di logika yang menjadikan hidup dengan Allah itu nyaman. Nyaman itu enak. Enak itu dia pokoknya yang pengiran itu seneng. Itu seneng banget. Caranya piye? Caranya tadi, misalnya kayak di duit zakat, sembok sedekah fakir miskin, yakinlah bahwa uang itu milik Allah. Kowe iso zakat, iso sedekah ya kersane Allah. Kemudian wong melarat itu mbok kayak iku ya ora iso bales kowe karo melarat bar-bar papane. Nah itu kan wis logika-logika ini mengarah bahwa kita semuanya ini harus lillahi ta'ala, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Caranya gimana ya dilatih dengan tadi kayak tadi. Bagaimana tersinggungnya kita kalau kita punya uang beli pembantu, kemudian pembantu ini bekerja untuk orang lain. Jadi itu dilatih. Itu terus tauhid ya, tauhid atau ikhlas itu bisa dilatih. Ya dilatih, pokoknya dilatih terus. Masyhur itu apa? Ulama-ulama itu melatih tauhid itu. Nabi tidak menyontohkan sampai seperti itu. Kenapa? Kamu membeli budak dengan uang kamu, kemudian budak itu bekerja untuk orang lain. Fa'ayyukum sarrahu ayyakuna abdu kadzalik. Apa ada di antara kalian yang senang kalau budaknya atau pembantunya berperilaku seperti itu? Qalu la ya Rasulullah. Mereka menjawab, tidak mungkin kita senang punya budak yang melete atau ngawur seperti itu. Ya sudah, kamu itu yang bikin Allah. Kemudian kamu menyembah selain Allah, itu kan aneh. Kamu punya uang dari Allah, punya macam-macam dari Allah. Kemudian kamu beribadah demi selain Allah. Jadi itu supaya kita melatih Allah. Melatih apa? Ikhlas. Sehingga dari latihan ini kita menjadi janggal total, menolak total satu argumentasi. Wah ini kalau ijazai carane ilmu pas-pasan jadi kiai.
sanad saking kitab Bukhari, mungkin tak wacana Bukhari sak hadis, Muslim 3 hadis. Sebab beja-bejanan. Sing guri ra usah iri, salah gak tau kok ngarep. Dadi iki pangeran kepengin bedano sing ngarep untuk bonus to. Sing guri untuk luberan mungkin terakhir untuk guri. Mula waca guys, wong ngrungokno. Terus niki kula ijazahi carane silsilah sing mboten ideal. Maksudnya mboten ideal iku kowe anggap ae wong bedui diulang nabi terus ilmune terbatas, prilakune terbatas, tapi wis sah jadi penerusnya napa? Nabi. Jadi buat diulang 4, kadang 5, ya tambah nes ra oleh. Wis ngono wis swarga. Jadi niki iku kaifiah ilmu pas-pasan tetep mlebu napa? Swarga. Niki kitab Bukhari, tenggene kula niki halaman 22 gitu, tenggene kitabul ilm. Haddatsana Abdullah bin Yusuf qala haddatsana Les. Les niku alim-alim tiyang periode Imam Malik, Les bin Sa'ad. An Sa'id wa al-Maghburi. An Syarif bin Abdullah bin Namr. Annahu sami'a Anas bin Malik yaqulu bainama nahnu julusun ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Ketika kita duduk-duduk santai teng masjid, dakhala rajulun ala jamalin. Dakhala sowan sapa rajulun wong lanang ala jamalin ing atase numpak unta. Dadi untane digawa nganti teras masjid. Fa ana khahu mongko jerumna sapa rajul hu ing naqo fil masjid ing dalem nyoro masjid. Dadi Nabi mulai dhisik dhewe umat kotok-kotok. Wong gawa unta sowan Nabi dilebokno masjid terus dilungguhno ning masjid, ora ning njaba kok. Kowe lho ngarepe kiai tenang. Bedui-bedui no. Suma aqalahu mongko nuli nyancang sapa wong bedui mau ing nakoh ning jero masjid. Suma qala lahum. Terus sahabat-sahabat ayyukum Muhammad. Di sing jenenge Muhammad tenang jangkar dene ora kok Rasulullah. Ayyukum Muhammad. Wan nabiyyu halute kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam muttaqiyun wong sing lungguh santai ben rahim antarane tengah-tengah sahabat. Nabi pas santai-santai teng kalian sahabat-sahabat ya santai mawon badhe salat santai. Boten mesti bar salat terus wiridan suwi boten Nabi santai-santai. Tapi aja terus ra wiridan. Mesti ra wiridan tapi eling pangeran aja koyo kowe ya ra wiridan ya ora eling. Kadang ngono. Aku niru Gus Bak atau wiridan aku eling pangeran terus oh borono. Aku jarang wiridan tapi eling. Anakku bengak-bengok ra eling tapi. Fakulna mongko matur kita dari sahabat hadar rajulul abyad. Jadi sahabat dia takut. Dia jenenge Muhammad jadi sahabat paling ganteng kok. Jadi sahabat najab hadar rajulul abyad al-muttaqi. Ya gua agar paling ganteng ra. Masyhur ketika kanjeng Nabi sahabat nak ngalamati inti jenenge Muhammad. Iku paling ganteng. Faqala lahu rajulu Ibnu Abdul Muthalib ke Muhammad sing Abdul Muthalib. Faqala lahu Nabi yo jadi kok ajab tuh kayo. Faqala rajulu lin Nabi inni sa'iluka famusaddidun 'alaika fil mas'alati fala tajid 'alayya fi nafsi. Muhammad aku ape takok terus rontok mangkelno. Sabar ya. Jadi bisa ditenake takok rontok mangkelno. Maksudnya iku detail rontok mangkelno. Tapi aja lebokno ati. Fala tajid 'alayya fi nafsi. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sal amma badalaka yes kita takok kono sak karep-karepmu. Faqala as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka. Allahu arsalaka ilan nasi kullihim. Saya aku takok atas nama Allah ya pangeranem lan pangerane wong sedurunge kowe. Tenan kowe diutus pangeran tenan. Gak sarap tapi. Kowe takok aku, kowe Gus tenan. Ora aku nabine, lha kowe bodho tenan. Tapi nabi lu ya tenang ya. Kowe kiye tenan. Jawabe Nabi faqala Allahumma nabiyyu tenan, Nabi tenang ya. Ansyuduka billah, Allahu amaraka an nusalliya as-shalawatil khamsa fil yaumi wal lailah. Tenan kowe ngongkon salat itu sedina ping 5. Nabi jawab, "Ya Allahumma na'am." Qala ansyuduka billah, Allahu amaraka an nasuma hadzal syahra minas sana. Tenan nak tahun poso pisan. Nabi jawab, "Ya tenan." Ansyuduka billah, Allahu amaraka an na'khudha hadhihi shadaqah min aghniyaina fa naqsimaha ala fuqaraina. Tenan pangeran ngongkon zakat diambil dari wong sugih terus dikakno fakir. Nabi jawab, "Na'am." Terus faqala rajul ini sing penting niki tak eling-eling. Moe eling-eling moe angger kowe entuk ilmu kaya kula kok mantep bener ya terus kowe gak salah paham. Kowe kudu yakin dadi delegasine pangeran min ahli jannah. Kudu yakin. Ora oleh ilmu kok gak yakin. Faqala rajulu amantu bima ji'ta bihi wa ana rasulun man wara'i min qaumi. Kula iman dengan apa yang jenengan
bahwa dan kula minangka dadi delegasine tiyang setelah saya. Maksudnya ya minangka kula niki dadi dai. Diresmekno Nabi kula niki dadi dai. Nah, niku jare Imam Bukhari ini dibabno teng Kitabul Ilm bahwa seorang guru menang diam dan muridnya memproklamirkan diri jadi dai. Kok gurune muni oke utawa na'am iku wis dadi dai. Lah Kanjeng Nabi ku dawuh Imam bin Sa'labah kula niku siap. Dekne ngomong dhewe mulai mau kan Nabi mboten ngendikan mau urun na'am dekne sing ngomong terus. Si Bedui iki sing ngomong terus. Nabi mau dawuh na'am. Terus si Bedui niki matur kula niku iman mbek jenengan lan siap menyampaikan ini pada orang-orang sing boten kepanggih jenengan. Jeneng kula niku Imam bin Sa'labah. Niki teks yang den kitab Bukhari. Mau niki rumakno tenan ben sampean iso dakwah teng desa-desa nyuwun. Terus niki yang wacana. Niki tak wacana Sahih Muslim. Niki yang versi kitab Sahih Muslim. Boten ini penting sangat ya. Pokoknya tahun baru niki ben kena dadi dai ku gak kaya wong khawarit. Berat banget. Nah tenggene kitab niki, tenggene kitab Sahih Muslim keterangannya malah nyang-nyangan mbek Kanjeng Nabi. Niki teng kitab niki halaman 31 derek bab Kitabul Iman. Hadatsana Abu Bakar bin Ishaq, hadatsana Affan, hadatsana Wuhaib, hadatsana Yahya bin Sa'id an Abi Zur'an Abi Hurairah. Anna Arabian jaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah dulani ala amalin idza amiltuhu dakhalul jannah. Iki jelas. Kanjeng Nabi kula waring amal tak lakoni terus mlebu swarga. Jawab Nabi ya tak butuh wa la tusyriku bi syai'an. Kowe nyembah pangeran aja syirik, wa tuqimu salat, wa tu'addi zakat al-mafruḍah, wa tasumu Ramadan. Niki urip tenan kabeh. Kita tuh tak terusno. Jen set. Mosok. Lah kok di dhuwit kok kondang. Apa gila? Walladzi nafsi biyadihi la azidu ala hadza syai'an abadan wala anqusu minhu. Mari kalau wacana, nak setengahnya hadis Muslim pun rukun mawon. Engko tak terus ngaji tafsir kok ini rukun mawon. Nyang-nyangane wong desa ning Kanjeng Nabi. Ketika dia tanya Islam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsu shalawatin fil yaumi wal lailah. Pokoke sedina aku salat ping 5. Faqala hal alayya ghairuhunna, apakah saya wajib melakukan selain 5 waktu niku? Jawab Nabi, la ora. Illa anta tawa kecuali ke niat sholat sunat, tapi sing jelas liyane gak wajib. Niki hadis iki barokah banget, mergo nyang-nyangan. Wasiyamu syahri Ramadan, lan ke wajib poso Ramadan. Dinyang meneh faqala hal aliya ghairuhu pas niku ora ana Ramadan liyane. Faqala Allah jaran, yo ora, pokoke pas Ramadan tok sing wajib. Liyane iku sunat. Setiap Nabi mengatakan kewajiban, wong itu takok, apakah ada kewajiban yang lain? Jawab yang niku, jawab Rasulullah boten. Terus yang niku si Bedui tadi muni wallahi la azidu ala hadza wala anqusu minhu. Demi Tuhan kula ora bakal nambahi sing wajib. Pokoke salat yo pas ora tau qobliyah atau badiah. Ramadan yo pas, ora tau salat apa poso nopo sunat. Pokoke pas kabeh. Tapi jawabe Nabi niku mansar rohu ayang firo ila rajulin ahli jannah fal yang dur ila hadza. Kena kepen roh wong mlebu swarga delok wong iki. Maksudnya sing Islame pas. Wah, pokoknya sholat fardu ya pas. Yang mana kalau suwon sampean di sholat sunat, kelakuan orang karo-karo. Tapi kejalan pulau termasuk Islam sing pas. Iya ya alim itu macam-macam. Ono sing ngamen sholat sunat ae, jadi giling-gilingan nak fardu nak rapati bener kok ditambeli be sholat. Ono kiai ngalim sing jarang sholat sunat, kok kuwatir wong wedi. Cek kesel dadi Islam kok amen sholat. Kadang-kadang imam masjid itu ya berlebihan, mentang-mentang dadi imam baru salam maca wiridan suwi ra barbar. Tekan wong si bubar iku cek ra barbar. Ini cara kula kesunatane bagi makmum bubar mawon. Nah, tapi nak sing rada pengurus masjid pantes-pantese ya ibu-ibu isin barang yang kurung, tapi nak kepen bubar gitu.
Dia khitabe pangeran wis pokoke faida budiyatu sholatu ya fantasiru fil ardi waqtahu min fadlillah. Salat yo bubar wae kerja meneh. Cuma aja ora wiridan ora terus eling pangeran, tetep eling pangeran buat guru wae napa kasiro. Jadi aja kaya wong awam nek ora wiridan terus ra eling pangeran iku kliru. Ora wiridan iku maknane tetep eling pangeran. Terus tetep kerja eling napa pangeran buat guru wae napa kasih. Sedikit eling-eling itu terus niki kok jajan aja dengan itu di teng mriki ya teng Sahih Muslim nih. Jadi ketika seseorang sudah dapat sanad dari Nabi, ya dapat sanad dari Nabi, ini ku merasa harus disampaikan. Seolah lagi merasa harus disampaikan. Nabi ngendikane ngeten. Pertama dialogin. Famur Nabi Amrin nakmur bihi man waro'ana wa nadkhul bihil jannah. Ya Rasulullah, beri kami tugas perintah dakwah. Kemudian perintah itu akan saya sampaikan man waro'ana, orang-orang yang di kawasan saya, di komunitas saya terusan ini. Wa nadkhul bihil jannah, dan dengan membawa mandat dakwah itu saya masuk surga. Ternyata orang-orang yang awal-awal Islam seperti keadaan sekarang Nabi ngendikan amurukum bi arba'in wa anhakum an arba'in. Pokoknya kamu saya perintahkan 4 hal. Yaitu pertama tidak syirik, melakukan sholat, melakukan zakat, puasa Ramadan. Ini di sarah-sarah hadis dijelaskan Nabi itu tidak pernah menganggap jihad itu bagian dari rukun Islam. Saya ulang lagi, Nabi di semua hadis itu tidak ada yang jihad bagian dari bagian dari rukun Islam. Jihad ini pun kondisional, jadi kalau harus jihad ya kita jihad, tapi jihad tidak pernah menjadi rukun Islam. Ini penting kalau aturakan karena sekarang banyak orang yang sudah sholat, sudah zakat, sudah puasa, hanya karena nggak jihad dianggap tidak Islam. Itu salah besar ya, karena rukun Islam di semua hadis sahih itu tidak pernah memasukkan jihad. Itu satu. Dua, bahwa kewajiban jihad itu setelah orang itu punya pemimpin yang baik, yang adil. Sekarang nyari pemimpin yang baik, yang adil itu di kangilan. Tapi bahwa jihad dengan bentuk apapun yang menjadikan Islam ini diterima, yaitu ila yaumil qiyamah. Itu jenis jihad bil hujjah atau jihad bil sultan, jihad yang bisa menjelaskan pentingnya orang kembali ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu akan abadi wajibnya ila yaumil qiyamah. Misalnya jihad melawan komunis. Ini kan baru ramai masalah komunis. Kalau kemarin itu hari Rabu teng kajen, ketemu beberapa kiai kajen. Ini rumah tenan gitu. Nak sampean kepengen min ahli jannah. Sampean tak warai carane jadi khase ulama. Meskipun saya sampean nggak perlu merasa ulama, tapi tak warai khase ulama. Begini. Manusia itu lemah ndak? Wis kiai lah itu lemah ndak? Kan lemah. So katut wedoan, katut duit, katut harta macam-macam. Normal. Wong ora katut ya kelainan, biasa mawon. Sadaro wong ayu ra seneng kan ya aneh. Ora duwe ra seneng aneh. Cuma nak seneng luwe aneh. Apa mana seneng ra kesampean malah. Ya aneh ya loro. Begini tak terang lagi. Ini rumah tenan. Awas kena salah paham. Kamu jangan menjadi LSM yang terjebak isu pemutarbalikan sejarah. Misalnya begini. Wah itu dulu itu hanya penciptaan Orde Baru, sebetulnya kejadiannya ada begitu. Sejarah itu bisa dibolak-balik. Oke, sejarah bisa dibolak-balik, tapi kita ikut saja yang resmi. Karena Islam itu tidak mau ribet. Oke. Tapi rumah tenan ini fatwa kulo. Nganti kalau ketemu pangeran ya fatwa demikian. Yang penting kalau dalam akidah Islam, kamu membenarkan satu ormas atau satu organisasi politik atau satu gerakan apa saja. Itu cek itu dari ajarannya apa, tidak penting sejarah. Ini cara ajaran Islam. Kalau orang mengajak komunisme, mengajak ateisme, tidak bertuhan, itu pasti ajaran yang meskipun orang ini berperadaban secara benar, meskipun orang ini berposisi madlum digolimi sekalipun. Misalnya ada orang yang digolimi, kemudian mengajarkan komunisme. Hanya karena digolimi, biasanya orang-orang LSM tertentu itu terus simpati. Nah simpati terus membenarkan.
Kowe ora usah ngono-ngono, nek agar ajarane salah ya salah, cek dene mazlum cek ora. Sekarang ajaran komunisme anti Tuhan. Mbok PKI ku mazlum, ora mazlum, ajaran ini tetap salah karena menolak Tuhan. Sekarang umat Islam sing imane pas-pasan digiring untuk bersimpati atau berempati sama komunisme karena seakan-akan mereka paham ya? Paham ya? Awas gimana? Makanya Quran itu kalau bicara ajaran itu jelas kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, yang disalahkan itu kalimatnya, ajaran mana yang salah ajaran. Begitu juga ajaran kebenaran. Paribasane ana dai kok maling, paribasane ana dai kok nate zina, nate nopo. Ajaran ini benar harus kamu benarkan. Yang salah orangnya. Kalau orangnya nanti dihisab pangeran, tapi ajarannya tetap benar. Saya itu berkali-kali nerangkan di mana-mana. Ono lonte muni siji tambah siji loro. Kamu wajib benarkan enggak? Wajib. Ono koruptor darani siji tambah siji loro. Kamu wajib benarkan enggak? Wajib. Paham ya? Nah, berarti 1 tambah 1 2 itu kebenaran sejati. Diomongno lonte ya kamu harus percaya. Diomongno koruptor kamu harus. Saiki ono lonte muni pangeran siji, kamu benarkan enggak? Benar. Orang copet ngomong siji tambah siji loro, kamu benarkan enggak? Kemudian ada orang ateis ngasih kamu uang 100.000 atau 1 juta, bareng ngekek duit ke 1 juta, bariku mbok sadui mbok injek-injek. Wes bareng ngekek duit, bariku mbok injek-injek. Terus dia karena madlum itu teraniaya, melas, bareng melas mending ini. Pangeran ora ono jebule. Jangan karena kamu kasihan sama dia karena madlum terus kamu bilang ajarannya benar. Jadi dia mendramatisir keadaannya yang madlum dianiaya, kemudian itu dijual seakan-akan mereka teraniaya terus harus dibenarkan semua ide-idenya. Dalam Islam tidak mengenal itu. Dalam Islam itu kalau sudah tauhid itu tidak ada ukuran empati sosial. Jadi tadi misalnya ada copet bilang 1 tambah 1 2, yang dicopet berarti madlum bilang 1 tambah 1 5. Benar mana dalam masalah matematika itu? Benar copetnya, bukan nyopetnya loh orangku. Sekarang ada orang yang dicopet, yang didolimi di Indonesia misalnya komunis, misalnya kalau itu saja tidak mesti benar teori kalau didolimi, bisa saja mereka yang dolim, kalau keyakinan mereka yang yang kemudian karena didolimi mereka menanamkan ajaran Tuhan itu tidak ada, agama itu candu, agama ini tidak benar. Karena mereka terdolimi misalnya terus kamu simpati nerokok, jadi kayak simpati satu kesalahan. Makanya saya mohon kalau kamu benci satu aliran itu benci ajarannya, anti Tuhan apa enggak? Karena dengan benci ajarannya ini kamu nggak bisa terprovokasi oleh isu-isu sosial. Paham ya? Karena kalau terprovokasi isu sosial itu pasti manusia itu akan bela yang madlum, bela yang kesannya didolimi, yang sedang kalah, yang sedang dianiaya, yang sedang tertindas. Terus ini katanya yang mapan, berjuis, penghisap. Dulu itu kata Gus Maksum, itu Kiai Lirboyo pernah cerita saya. Dulu PKI di Kediri itu hebat, menarik, karena tadi Kiai itu kan tengok-tengok orang santri itu teko salam template. Terus Kiai itu katanya penghisap. Rata-rata santri ya khidmah ning sawah ning Tegale Kiai. Enak kok jadi Kiai diam di rumah, sawah dia mengerjakan, dasar penghisap, berjuis, kapitalis. Akhirnya kaum buruh digerakkan untuk benci. Jadi kalau kamu pakai teori sosial yang seperti ini, kamu akan bersimpati sama yang terdolimi, anti yang mapan. Padahal kadang yang mapan ini kersane pangeran diangkat derajatnya. Rata-rata ulama itu diangkat derajatnya. Kayak pulau nanti ya. Mangkon ruhin apa ya nurut. Padahal saya tidak majikan. Kalau kayak pulau wong alim, di anak buah kadang. Mau pulau gelem mangkon ruhin takkan diotosi Mustafa gelem loh. Padahal saya ada pangapnya, saya ada pangap. Nanti instruksi saya sama dengan instruksi pangap anak buahku. Ayo sing kemriki kabeh tak diotosi Mustafa bro. Murah kan? Tidak perlu alasan, perintah guru. Makanya ini harus kita latih ya. Kalau kamu benci satu aliran, itu bencilah karena kalimatnya salah.
Karena kalau orangnya bisa saja kita yang hak, kita pun salah. Misalnya saya kiai, nak santri juga tak hormati, nak marah tak sepeleno. Tapi aku tetap aja ajak wong belajar Quran, belajar hadis. Ajaran saya benar, kamu nggak boleh menolak ajaran saya. Terus ada orang komunis, sering ngekei duit kue, sering mijeti kue, sering fasilitasi kue, tapi ngajak suka ono pengiran, sing ono ya duit. Nanti kalau kamu ngukur sosial yang seperti ini kamu benarkan karena perilaku sosialnya baik. Barang sosialnya baik terus ajakan dia anti Tuhan, kamu katakan baik. Neraka. Makanya kalau suwon sekali ya. Jadi agama itu dimulai dari kalimat haqqin aliyah nahya wa aliyah namut. Kalau kalimatnya hak kita bela, kalau kalimatnya batil kita ten. Meskipun yang mengatakan kalimat hak ini kadang ya wongnya macam. Orang macam-macam di misalnya mubalek, misal mukarram, pidato, saya ngenyek panitia bariku untuk salam template mulai. Sampai PKI urunan sama rata sama rasa, kesannya kan peduli empat. Mubalek untuk duit keurunan masyarakat, kesannya mendapat. Terus gue gara-gara diprovokasi, dulu lagi ya urunan kaum cilik-cilik digawa mulai bariku mangan gelegean. Bandingkan gerakan kita sama rata sama rasa. Terus gue karena ini masuk akal secara sosial membenarkan komunis, neraka, paham? Coba gitu. Makanya ini saya mohon sekali, kita harus melatih ajaran kebenaran lewat kalimat tuh hakim, kalimat tuh bukan empati nopo. Makanya kalau sirine keluar rapati seneng tamu kan itu, mulai kalau subuh naran tuh izin dulu nih, ampun sowan. Kecuali kesasar terus lipat soal 10 menit tadi. Agama ini nggak boleh dikawal dengan hukum sosial berlebihan, nggak boleh. Agama ini harus dikawal dengan akidah yang benar. Kalau dikawal dengan hukum sosial gini, kamu soal saya tak servis, oh Gus Bayu apa tenang. Bareng tak baro, jumlah Gus Bayu anti sosial. Repot. Agama itu udah boleh servis-servisan itu. Meskipun itu baik ya, tapi nggak boleh. Nanti lama-lama jadi tolak ukur. Nggak boleh. Agama itu harus berdiri sendiri di atas kalimatul haq, di atas kalimatul haq. Mengenai kalimatul haqqin aliyah nahya wa aliyah nabut wa aliyah nabut insyaallah ta'ala minal amin. Mulai dulu orang kafir itu yang menarik. Kamu kira hanya komunis yang menarik? Dulu orang kafir itu menarik. Sehingga Abu Lahab, Abu Jahal itu ngomong Kanjeng Nabi rasane lomane Abu Lahab, lahirin Nabi sing kiai itu. Abu Lahab. Nabi Musa itu tahu buaya sebagai anak raja. Si fasilitasi sapa? Fir'aun, nah ukuran baik itu adalah sosial. Fir'aun orang baik, Abu Lahab. Gue tahu urun pas lahirin Nabi ya, sing ngaji aku. Orang urun mau sholat witan di swargo. Makanya ini penting ya. Jadi Allah itu kalau sudah ngendikan argumentasi itu anzalna alaihim sultanan. Apa pernah ada argumentasi yang membenarkan ateisme? Apa pernah ada argumentasi yang membenarkan kemusyrikan? Tidak pernah ada. Sampai ada kemusyrikan itu karena argumentasi sosial. Sosial ini rentan. Kenapa? Rentan. Makanya kita lawan dengan tauhid. Tauhid itu ajaran yang berargumen. Misalnya begini, Nabi Ibrahim itu menghadapi orang-orang syirik. Banyak. Nabi Ibrahim pidatonya begini, innama ta'buduna min dunillahi awsana mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Jadi kalau ada aliran sesat, pasti ini sistem sosialnya sehat. Kalau sistem sosial ini sehat, ini nanti melanggengkan ke batin. Dan ini jangan menjebak kita. Kebenaran sejati adalah kalimatul haqqin aliyah nahya wa aliyah. Tadi misalnya tadi, saya beri contoh ya. Saya beri contoh. Sekarang yang rumah Musa itu siapa? Fir'aun. Pakai uangnya Fir'aun. Dan Fir'aun saking baiknya fasilitas kerajaan dikasihkan ke Musa. Sehingga ketika Musa minta Fir'aun iman, kata Fir'aun, alam nurabbika fina walida walabista fina min umurika sini. Kowe tak rumat mulai cilik, gede-gede kok ngandani aku. Tapi Allah nggak mau tahu, tetap Fir'aun yang salah ya diingatkan meskipun dia sosialnya baik. Lah khawatir saya kalau kita tidak mengenali kebenaran lewat kalimatul haqqin. Ada urunan untuk pengajian 10.000, 5.000, nyuwun sewu termasuk wong cilik-cilik. Kemudian dikasihkan mubalek yang bawa Fortuner. Dan mubalek tadi pidato ngajak kebaikan, ngajak bersolawat, ngajak zakat, ngajak puasa. Saya tetap mengatakan ini ajaran baik dan orang ini orang baik.
Kemudian ada gerakan komunisme. Orang dijak urunan 5.000 dikasihkan fakir miskin sama rata sama rasa. Terus lewat gerakan yang merasa lebih baik, jelas ajaran kiai itu salah. Sing ajaran bener itu ini karena sosial. Kalau kamu mengukur kebenaran lewat sosial, kamu akan lebih bersimpati sama gerakan yang sama rata. Paham sih kalau maksudnya? Paham ya? Makanya jangan biasa sama mengukur orang baik lewat servis. Jadi kamu harus ngaji tauhid itu semua. Mulane kula niku kadang-kadang seneng mek santri sing ra roh hak kula. Pipi ku ora PKI, luwe api. Wis acang kemelek lah, sing penting wae ngaji iman, usah lali ya kula lah. Nek kula termasuk kiai sing fanatik rapati seneng tamu, bukan karena saya benci, enggak. Bahwa agama ini harus dikawal dengan tauhid yang baik. Kowe seneng ngaji Quran wis ngaji ya, ngaji dalan ngaji. Gus Pak kenal aku cek ora kula ya cuek. Cek karo hakku cek ora pokoke ngaji itu podo gendengnya pokoknya. Jadi ciri utama orang baik jangan majnun fillah, pokoknya pikirannya harus majnun fillah terkait apa wis gedeng-gedengan, maksudnya serakakan perhitungan itu jadi apa? Gedeng-gedengan. Tapi gak usah gedeng tenan pokoknya. Kan disebut majnun fillah, jadi otaknya sudah error tapi apa? Fillah. Kulo niku makanya saya itu fanatik sama ajaran Quran. Quran itu kalau sudah ngendikan kebenaran itu tidak ada kata sosial, yang ada adalah kalimat haqqi. Karena ini logika, sultan itu mana dong? Logika hujah. Jadi saya ulang lagi ya. Yang bisa melawan Islam itu adalah servis sosial. Sebab itu sama harus hati-hati dengan servis apa? Sosial. Jadi servis sosial yang pribadi-pribadi misalnya diutangi duit dikasih uang, maupun servis sosial yang konsep besar kayak sama rata, sama. Karena Islam ini sudah logika yang mapan sekali. Bahwa Tuhan itu pasti satu dan Tuhan nggak terkalahkan. Manusia harus menyembah yang menciptakan langit bumi. Ini kan logika yang permanen. Kemudian ini dilawan oleh servis sosial. Ternyata yang mengajak ini, yang ngajak menyembah Allah, wongnya kedunian kadang bodoni. Sing ngejak ateis ra tau bodoni uripe heroik mbek tangga apik. Ini kalau kita pakai ukuran sosial kan mihak ya. Sing servisnya paham ya maksudnya? Kita tidak boleh. Makanya kita harus berlatih bahwa dalam memegang kebenaran ini karena hujjah. Kenapa? Makanya disebut kul falillahil hujjatul baligh. Kalau kamu bela-belain Allah harus punya argumentasi yang mantap, madep, itu kabeh dunya lillahi. Lan kula niku nopo ya? Kula niku termasuk ini jujur malah termasuk ulama yang nggak pati senang interaksi sosial yang sangat dari miling-milingan silaturahim musuhna, tapi ojo berlebihan. Saat ini Yogyo ngaji be sampean naruhan Jogja keluarga, baru naruhan be kumpul anakku mbok sowanin ta iki. Kangkune cek dolime maksudnya karena izin. Bukan karena apa? Agama ini dikawal oleh satu kebenaran absolut, yaitu kalimat haqqin aliyana ya waliyana. Nggak boleh agama ini dikawal oleh servis sosial. Meskipun sosial penting, tapi kalau ini di servis sosial repot. Jadi tadi, misalnya suatu saat ada konsep Islam, kebetulan dilakukan oleh oknum-oknum yang tidak ya contoh gampang ya, masjid itu amen tarian wae masyarakat rakok berambekan, bertarian masjid muludan, muludan terjeban, bariku nuzulul Quran, wong rakok berambekan, wes, karena kiainya overacting. Sing ning kono ana tokoh PKI ra tau tarikan. Ayo urunan pangepunan ayo. Nyabu sithik-sithik joget ayo. Nyanyi opo ngono. Terus wis kan mikir, kok enak iki nyanyi-nyanyi tok, iki amen tarian terus. Nanti kalau agama ini dikomparasikan, dibanding-bandingkan dengan sosial nanti bisa keok. Apa? Makanya ciri utama, makanya saya mohon sekali kalau sampai jadi kiai, usahakan qalilul maunah. Kata Nabi ciri utama orang baik itu yang biayanya sedikit. Apa susahnya sih ngaji ke sekolah nanti? Supaya ngaji ya ngaji, serasa panggung, tak tolong juta, MC bayar. Cek larang. Ya misalnya terpaksa ngono masjidnya ben urip setahun bisa. Karena kalau berlebihan terus menerus tarikan sesuai Islam nari, sim komunis ngekei. Islam nari, kristenisasi memberat. Nanti lama-lama kita keom, no? Paham ya maksudnya?
Usahakan, terus saya mohon sekali kita latih mengenali kebenaran itu lewat kalimatul hakim, lewat argumentasi yang ya caranya gampang ya tadi misalnya kita kenapa kita harus menyembah Tuhan ya kita kan tidak pernah tahu kenapa saya hidup. Kalau saya tidak tahu cara saya hidup ya saya nggak tahu caranya saya mati. Tapi kalau orang jadi lemah kan jadi nggak mungkin bangkit lagi. Yang mani jadi manusia itu zaman mani jadi manusia mungkin tapi orang melok mungkin no cukup jadi ora roh carane. Saiki lemah dadi manusa aku ya ora roh. Maka saya iman. Makanya masyhur ada orang ateis anti Tuhan ketemu Sayyidina Ali. Ali, jadi itu orang paling cerdas di Islam. Yo dari sini. Andekan nyata nanti setelah mati ku ora ono apa-apa, ora ono swarga, ora ono neraka, ora rugi. Ning donya kowe mbok rewangi salat, mbok rewangi macam-macam jebule. Soben ora ono neraka, ora ono. Jawab Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kan di Quran ilmiah. Rumang samu nak ora ono neraka swarga sing untung kowe tok, aku lah yo untung. Sing ora kena hisab ora kowe tok, aku lah yo ora kena. Rumang samu sing untung kowe tok, aku yo untung ora ono hisab. Iku nak sing ngomonganmu bener, tapi nak omonganku sing bener aku untung kowe ora. Akhirnya iya bener juga. Saking cerdas sih. Kulo apal kata-katane Sayyidina Ali. In kana ma taqulu haqqan faqad takhallastu wa takhallasna. Faqad takhallasta wa takhallasna. Umpama sok ben ora ono hisab, rumangsamu sing slamet kowe tok. Aku lah yo melok. Selamat wong padha-padha bebas urusan. Tapi nak sing tak omongno bener ana swarga neraka, aku slamet kowe ora. Mikir. Wan ulama itu sajane kudu cangkem elek, cuma kok ulama terdarani ngendikan. Tapi yen ngadepi wong elek kudu cangkem. Gak ngono ora barbar. Masyhur ono ulama diomongi cara saiki rada PKI. Wah enak mlebu neraka. Susah ya opo setan kok geni. Geni diobong geni susah ya opo kan yo ora panas wong materi ini setan kok geni diobong geni ora apa. Ya ini sekarang mau cangkem elek, mek lemah disaurno raine. Bareng mau iki lu wori. Kowe jare kok lemah, krek lemah kok lor. Tapi kalau nu ora cover ngono. Tak jare yen ada ajaran ulama sing cangkem elek, tapi kok nak kowe tetep ulama darane ngendikan. Ya yo saking mangkel ulama wau wong sing takok disawuri lho. Lemah. Kowe kok lemah? Nek lemah kok bengok. Bengok. Jadi ulama dulu itu masalah tauhid itu keras sekali. Sampai ono ulama itu Abdul bin Abbas notok gurune ora dipeduli. Syekh Abdul Qadir pas latihan ngaji di gurune Hamad itu berapa jam enggak dipeduli. Entah, padahal putune kadina. Gurune jarak dan dia terlatih menerima kebenaran itu karena logika hak bukan karena servis sosial. Ditintai itu sampai. Nah imannya sampean kan enggak. Ngaji bekiai kok ketok sini terus rapati diwongno muto. Nah kiai ini api, monggo mangan warak gelegean ngaji terus. Enggak baik seperti mengenal kiai sing kotok koyo kula rapati gelem kenal santri. Bukan apa-apa. Biar berlatih kita menerima hak ini karena kalimat hakin aliyah nahya. Karena kalimatnya, karena hujahnya, bukan karena servis. Meskipun tentu karena kita makhluk sosial ya ada servis-servis apa? Sosial. Tapi ini yang kesekian, ya, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Tapi kalau yang pokok itu kul falillahil hujjatul baligh atau istilahnya watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaum. Makanya ketika Nabi Muhammad dijak debat sama orang-orang kafir jawab kul atuhajuna nafillah tawa warabuna warabukum walana amaluna walakum amalukum. Jadi dulu itu kalau adu argumentasi dengan orang kafir itu logika. Kalau kamu tidak nurut saya bahwa membela kebenaran lewat logika, kamu akan mengukur sosial. Kalau mengukur sosial kebetulan yang aliran komunis misalnya madlum, kamu akan simpati karena iba posisi di doli. Pak repot, paham sih maksudnya? Lebih tenang orang. Pasti bahaya kalau sampai mengukur kebenaran lewat teori sosial karena nanti pasti kamu akan simpati sama yang posisinya madlum, terani. Paham ya? Mereka akan pasti menamakan diri posisi seperti Israel. Israel itu sampai sekarang dibela-bela Amerika karena kemana-mana dia kampanye. Kalau orang Yahudi itu mazlum, teraniaya, korban.
Karena dulu dibantai Nazi di Jerman. Sampai sekarang orang Israel menuntut Jerman ganti rugi, Amerika ganti rugi. Karena dulu orang Yahudi itu diterlantarkan di Polandia, di Jerman macam-macam. Karena dia merasa korban sampai sekarang dia mendolimi orang lain tuh merasa sah karena dulu korban ya didolimi. Gitu. Mereka ada selesai. Makanya kalau suwon ini hebatnya Quran ya, kalau ngalahin kebenaran itu ya pokoknya kul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Kul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batil wa ma yuhyi. Enggak bakas sosial, barang hak sekali datang yang batil pasti hilang. Hak itu logika. Taruh saja misalnya gini. Ada orang yang jauh ya kristenisasi, ngasih kamu mie, ngasih kamu uang, terus kamu disuruh mengatakan Yesus Tuhan. Terus ada orang yang utang duit kue ranyaur bisa, terus utang duit ranyaur bisa, terus ngandani kue. Kamu mungkin Yesus pengiran lahirin yang bumi. Kok enak mengirani bumi ramelok? Ya. Mestinya kue tetap anut sing utang rabayar lah, wes keliru lah, tapi ajarannya bener. Tapi nak yang ukur sosial, oh mau ngutangi rabayar aja. Anut sing ngekei wae. Karena kamu ukur kebenaran pakai servis sosial. Paham? Mulai kalau rasa nemu busuk kita amuk perkara nemu busuk ora tahu kampanye koyo aku. Paham? Tapi kok cuma gede nemu busuk kualat. Serah busuk, kowe lah ora iso duwe hujah dadi kan. Mulane cara ahli hadis, orang busuk diwamu. Wong kudu duwe hujah sing dadekno wong seneng Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau serius sekali karena kalau itu risau, bukan karena fenomena sekarang enggak, fenomena ilayomin, ya latihlah kebenaran. Kalau itu nak didik anak pulau, ini sampai seperti itu. Meskipun anak pulau masih cilik, ya, tentu tidak se ekstrim saya ngajar dengan ukur sama setuak bengkaro anak di kamu. Kalau ngetes ngetes, misalnya anak pulau ini pulau kan sayang biar anak pulau, kadang berbagai tak neng, tak ajar. Ternyata wae tak neng lah tetap ngaji, oh berarti anak pulau ngaji kebutuhan. Karena kalau kita ngaji karena kita beri bonus, jangan-jangan nak bonus yang orang ngaji, tapi kadang-kadang ya tak neng. Ternyata tetap ngaji, berarti anak gua. Kau ya turunannya jelasin, tapi orang merasa tersinggung biasa. Senangannya tersinggung, mau cawe itu sensitif. Biasa. Mereka secara teori Quran, harus ngomong kebenaran, pokoknya kebenaran, fama ba'dal haqqi illa dhalal. Agar ono hak musuhe ya do latih. Wis ora ono teori sosial nek masalah ngene ora ono sosial. Lah menurut teori sosial Nabi lebih utang jasa sama Abu Lahab dibanding ambek Abu Bakar. Lahir ceprecet itu wis ditulung Abu Lahab. Ya ora, ketemu Islam baru umur 40. Tapi kebenaran ra iso merujuk sosial. Merujuk sosial Musa utang jasa mbek ono sampai wong eno Muhammadiyah mbek. Iya toh. Mengane wong ngaji ben gak saraf nemen-nemen. Saiki ku kadang-kadang wong Islam dhewe katut ajaran-ajaran LSM sing kacau-kacau. Ya ndak semuanya kacau tapi kakean bulet. Pakaian terus terdolimi itu seakan-akan berat. Apa sih? Kalau bolak-balik dilapori ngoten, Gus tiyang niku zaman kula buruh niku ora tau digaji Gus. Riyen ngaten kula didolimi ngaten. Saniki kula sugih. Wong niku tak enak. Aku wong kuwi-kuwi. Ya nek fase kok aja-aja aku sembrono kiai bocah fase. Mergo yo karena dia merasa terdolimi saat buruh ngajak-ngajak wong liya benci yang mendolimi. Ndak bisa seperti itu. Al-ihsan amru wa inna wa yuhibbul muhsinin. Ihsan perintahnya pangeran. Masih ambek wong sing tau dolimi kowe lah diperintahno ihsan. Nah iso ya sepuro, nek ora iso aja-aja aku didolimi kowe ora aku kok. Aku bocah melok dolim, mungkin ada dolimi males pas, mungkin tahu didolimi. Iku enak iso nyepuro, tapi kena ngajak aku dolim lah. Wong pas wong iku dolimi kowe ora ngajak aku. Kok bare iki kowe males ngajak aku. Masuk ke sulit jenengan anak Jawa, ya mbahmu. Kadang kiai ya akeh sing dijak ngrasani gelem yo berdukung. Sarap yo padha. Allah, wong sing waras. Pakem Allah ngutus ihsan. Inna wa ta'ala kasabal ihsan. Allah majibno wong nglakoni keapi. Nah ana ngajak-ajak elek misale saiki rugen melarat. Bareng melarat cerita, "Wah, jane sugih. Gara-gara tanah kula dibak bojo kula, dibak dulur kula, dibodoni bisnis akhirnya kula melarat." Mbek gerakan ngajak dolimi orang yang pernah
Tidak bisa. Kita tetap ngajarnya lagi ya, jom dibodoni wong ya takdir, melarat itu takdir sing sabar. Gak iso Gus mau sabar, kita tak tuntut dengan pengadilan. Pengacara itu larang, tak kandani. Pengadilan ya ruwet tambah melarat kok ya. Kok cek gak nurut terus itu tak kandani. Wis kelangan dunya, kelangan ikhlas malah repot. Gak iso terus kalau diprovokasi. Iya piye ngrasani wong hukum dasare haram. Terus aku dolimi wong sing ra dolimi aku yo haram. Lan aku kan berat menjadi dolimi, tapi kula kan gak melok didolimi. Yo nak kiai sing stabil ngoten cara berpikir. Tapi kan tidak semua orang stabil. Geleng-geleng ya. Khusus mengenali kebenaran sejati itu ora masalah sosial, kudu absolut. Nah, orang wong ngajak-ajak anti Allah, apapun baiknya sosial dia harus kita tentang. Dia ajakan itu pasti salah. Lagi pula begini loh, sak utang-utang kita sama sosial dia luwih utang di Allah Subhanahu wa taala. Itu contoh paling cangkem paling elek. Aku 10 tahun misalnya di rumah wong non muslim, diutangi duit digawe omah, paling banter lagi 10 tahun. Nak utang jasa be pangeran. Sebab panjang urip mulai akhir. Pokoknya nak nganggo ilmu hakikat ala roh dan dunia mesti bangun rumah yo dunyane apa. Paham ya? Terus ngono wae gampang-gampangan. Mulane ketika Firaun ngudat-ngudat jasane Nabi Musa jawabe Allah. Firaun, lha kowe ada ngudat-ngudat coba kaya Musa. Sing mbok kaya Musa yo dunyaku jare pengiran. Dipangan kekasih. Ini penting kula aturaken gitu itu ojo geman iki ukur kebenaran mbek servis nopo. Bahaya. Lan kula mbek bojo kula niku sering kula didik ngoten. Misale butuh dhuwit 200.000 tak kei 150. Nah, butuh 300.000 ini tak warai, tak kei 200.000. Kula jarang ngekeki pas. Wis tak omong iki. Bojo kula ora melarat banget kan. Maksudnya ya ora tok ya anak kiai ya padha kaya kula cara kelas sosial. Ajarannya agama itu wong amal, itu nak ngurmat santri misalnya ngekei darah nanti saya tahu ngatus aku urun ngatus saya, bendine urun saya. Ajaran agama wong kudu urun, gak oleh wong ra urun. Nanti saja ngerti itu ngatus ra gelem, padahal mbak apa gak urun. Bojo kok latih kurusik lagi, swarga dunya akhirat. Sesuai kulino gak nuntut mereka kulpine urun. Kadang ya kula urun 300.000, tapi kan swarga dhewean, kira urun yo ora usah melok. Bojomu melayu. Mana kadang bojo butuh sing saleh. Tapi saleh kan akhirnya saleh kan yo korban wong saleh. Iki aku cerita, dadi bojoku dilatih. Ojo men kok latih mbok manja wae akhire keterusan nuntut. Ben swarga ora, soalnya sik urun 250 kowe. Dilatih. Ini penting kalau aturakan, pokoknya kalau suwon sangat ya. Pokoknya nak masalah hak. Mulanya Nabi ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah ana wa in zana wa in sarqa. Senajan tahu zina, tahu maling. Ora kok Nabi ngesano zina iku mboten. Maknane kebenaran sejati nak Allah pangeran kebenaran absolut. Sing ngomong zina lah tetep Allah ku pengen. Kaya siji tambah siji loro, ayo londo yang muni loro, pencopet muni loro. Takono rektor Al Azhar. Jawabane ya tetep orang iso ke PP Rektor Azhar atau ke Imam Masjid Haram, cari Sudes, Pak Sudes ngapunten. Orang-orang di Dol itu bilang kalau 1 tambah 1 2. Coba jangan sebagai Imam Masjid Haram taruh dengan pintar. Papa, ora iso. Mas Sudes itu jawab loro. Kowe ora iso atau Sudes? Gimana ini? Imam Masjid Haram kok rumusnya sama dengan orang Dol ora iso. Kebenaran absolut itu ya sama. Sing ngomong la ilaha illallah imam masjid yo bener, sing ngomong lonte yo bener. Iku maksudnya mangkol lewat dakhalal jannah wa in zana. Wong kok ora ero. Ora kok pangeran ngolehno sira boten, sira boleh dhisik ra oleh. Cuma ana sing ra lakoni mergo di pangeran, ana sing ra payu, macam-macam ngene ya sampe. Awas ya ora kaya neraka ta bantah. Dalam hal ini. Mulane ora oleh. Ora oleh ngelem kula aku. Sebab apik tenan tak dolane aku dikek ora oleh servis sosial aku yo lebokno ati. Terus biasa mawon. Kayak kula seneng jenengan ngoten. Kula seneng jenengan, masalah jenengan iku wong ngaji wajib dihormati. Wes sampean servis kula boten niku pangeran sing ngutus. Dewe Kanjeng Nabi sok ben ku wong alim diparani wong sing ngaji. Nek ana sing ngaji, dewe Nabi paroh ibu kudu mbok sambut lan kudu mbok ulang. Dadi aku malang kowe mergo perintahe Kanjeng Nabi. Ora perkara kowe bener nglakoni hakmu.
Muga demi ngono mutung ngono. Paham? Ya ngapi wong wedok bojomu kan yo aja krana servise kok kloni gelem aja perintah Allah wa asyirun nabil ma'ruf. Serah gelem lah ya api. Mutung lah ya api. Kok suwe-suwe kono elek era entek. Ya apik mentek pisan temu. Wong stoke pas-pasan padha pas-pasan. Kalau kamu bisa melakukan itu, maka kamu akan melakukan kebenaran sejak. Jadi kados kula nate cerita teng mriki teng Ihya ono cerita seorang ulama dipanggil Dano. Pak Kiai, nanti ke rumah saya. Ya, bareng sudah ngarep omahe. La hajatan libit. Ini cerita kitab Ihya. Saya ada butuh sama kamu. Balik. Bareng balik sudah omah. Kiai ini celana. Pak Kiai jadi ke rumah saya. Diparanin nih. Bareng sudah ngarep omahe. Enggak jadi. Silakan Pak Kiai kembali lagi. Balik. Kiai ini memang sampai 3 kali. Akhirnya Cano Mehu nyucup dengkulin. Pak Kiai kenapa Anda tak tersinggung ketika bolak-balik tak suruh ke rumah saya dan tak tolak lagi? Jom kowe iku tangga, jare Nabi nak diundang tangga iku teko. Dadi aku ya teko. Kowe ngapain mulai aku ya mulai. Bodane aku ku nurut Nabi, ora nurut kowe. Nurut kowe ya mantel aku wong ngomong gambar. Jadi wong alim ora ono pikiran makhluk ora anane iku mau apa? Ambek perintah Rasulullah. Jadi kalau ngaji jenengan wasiatin Nabi, hak kena ilmu iku ya ulangno. Nara ulangno neraka kowe mangkatama ilman uljima bil jamin. Terus aku mulai. Terus ana wong GR, aku perhatian sampean ora. Paham? Kaya ngono kena ngapi bojo, cek dikeloni gelem ra gelem apike wae. Pemikiran tok lah kei dhuwit wis. Ra dikei nah yo kei dhuwit dah tok lho. Nanti bangkrut. Engko pengen ana mentomo wis. Wong kok apiane ngono, akhire rezekine dicok kok langit. Ora. 5.000 aja lho. 10.000 jalur telepon ini belum dewe rakyat. Mungkin paling murah berapa? Orang raw soleh. Maksud orang kok kudu ngakoni rata itu. Neng online tak ada kan? Kalau esok, langsung takut berita. Gimana ini Gus? Ada berita kawin siri sekian, perawan sekian. Kiai para berita ngono. Peneliti. Roh ora kudu nglakoni Kang, iki kan fenomena napa? Anak roh kudu nglakoni nek ana zaman aku wis rusak. Akeh wong zina. Lah napa nate ora kudu ngono. Eling-eling ya. Pokoknya urusan kebenaran sejati itu ukurannya pakai ajaran. Ya, ukurannya itu pakai ajaran. Jangan sosial. Kalau sosial nanti siapapun yang mengatasnamakan diri korban, Anda akan cintai. Lalu kalau suwon murid megangi kebenaran. Soalnya kalau setuju bahwa kenapa kalimat hakin alaiha nahya wa alaiha namut. Kalau kalimat itu sudah hak kita pegang, kita hidup demi kalimat itu, kita mati demi kalimat itu. Meskipun yang mengatakan kalimat itu bisa saja orang-orang pecundang. Ya mau kayak wa inzana, paham ya? Menurut terus nangasin, awas tak salah. Mau pas lampu mati sing ngaji hadis besar mau jadi kiai ya. Pokoknya umum no, pokoknya nadkhul bihil jannah. Dalam mengenai kita memiliki jelas ya am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yusyrikun. Apakah kami pernah menurunkan satu argumentasi atau melegalkan satu argumentasi yang argumentasi itu mengesahkan sikap syirik atau sikap ateis itu tidak akan pernah terjadi. Jadi kalau suwon jenengan sedang tentu belajar hujjah. Di pulau nu ije eling deh. Nanti ngaji kitab tauhid zaman ruang awas teng sarang. Ada seorang bedui diajak ateis. Tidak ada Tuhan. Si bedui tadi marah-marah terus dia bilang al-ba'ratu tadullu alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu alal masir. Nak nganti ono teletong, ada kotoran sapi, pasti ada sapinya. Meskipun sapi ini sekarang tidak terlihat, mergowes melayu. Kalau ada jejak kaki, pasti habis ada yang lewat. Meskipun yang lewat sekarang sudah tidak terlihat. Sama sekarang ada makhluk, pasti ada khalik, ada pencipta. Jadi mulai dulu lama itu sampai orang bedui roh logika cara menemukan tuh. Dan terus ngeten ini pun permanen.
buat diservis oleh aliran tertentu yang menyesatkan, tetap dia gak mau karena sudah pegang kebenaran perma. Mulane ketika ada pengiran, pokoknya kulillahu yahdi bil haq, afama yahdi ilal haqi ya ahaqu ayut. Sebagian ayat yang keras gini, wa fama ada ba'dal haqqi illah. Setelah kebenaran pasti adanya hanya kesesatan. Meskipun ini dengan sekian servis, sekian macam-macam. Pokoknya anggar orang bener mesti sesat. Wa idza adatna nasalan ing dalam nalikane ngicipna ingsun annasa ing manusa kufar maka tegese gak firma kau wero lan ya kufar. Rahmatan nikmatan tegese nikmat fariku mongko padha seneng sapa anas biaka nikmat. Oleh seneng farohabatorin kan seneng sing mari sombong. Wa indu sidunam kenani gumeng akeh apa sayatun keelean sidatun tegese keelean. Keelean manane nasib sing ra enak. Bima kelan perkara kedamat kang wis nglakoni apa iki. Tangan-tangane wong akeh ida menalikane wong akeh ya natura putus asa sapa wong akeh asuna tegese putus asa sapa wong akeh menarahmati sing rahmat wa min sya'nil mukminin lan setengah saking prilakune wong mukmin kudune ayasyurote yen syukur sapa mukmin ing nikmati nalikane nikmat wa arjulan gelem arep sapa mukmin rahmata ing rahmat wa arjulan arep sapa mukmin rahmata ing rahmat intasiddati nalikane repot. Wong mukmin ini mestine ora ngono, nek antune mas syukur, nek antune masalah tetep arep-arep rahmate Allah. Coba terus mutung putus asa. Kae yo misale telone malam Jumat ra gelem malam Sabtu ra gelem arep-arep Ahad. Pokoknya jangan pernah putus asa. Di kabeh ora rugen tok kabeh ngono yo saranku. Sawangane kok rugen tok pokoke kabeh ngono. Jangan sampai pernah putus asa. Mulailah yang teni. Nanti terbukti ngajokno rafa. Nah, iku piye menah. Awalam ya ana orang ngerti sapa ngake alam utik ora ngerti sapa ngake ana wa satu nama ta'ala ya sudu jebarno sapa wa rezeki. Iwas'u tegese jebarno sapa wa rezeki. Liman kedhe wong ya sa'u kang ngersakno sapa ing man imtihanan krono ujian. Wa biru lan ge rupek sapa wa ta'ala yudo iku tegese ge rupek sapa wa ta'ala rezeki. Liman kedhe wong ya sa'u kang ngersakno sapa ing man imtihanan krono ujian. Inna fi dzalika satana iku tetep ing dalam kono-kono kabeh ayat yang dene dadi pira-pira ayat kaum ketika kaum miruna kang iman sapa kaum biarkan ayat. Mulane saiki faati mongko maringono sira dal kurba ing hak kerabat al qurba tegese kerabat. Haqqu ing hak-hake dal kurba. Meskipun kita secara sosial harus melakukan sosial, tapi sosial itu ganjarannya ke ganjaran ibadah sosial. Tapi nak ibadah mahdhah harus pakai hujjah. Faati mongko nekani sira dal kurba ing sing dene kerabat al qurba tegese kerabat. Mulane kula suwun nggih, kena apa ganjarane salat kalau luwih apik timbang sedekah. Kok ning rungokno meneh wis kula ora bosen-bosen terang. Wong salat zuhur maktubah, ambek sing sedekah ning fakir miskin 50.000, tapi ra salat zuhur. Cara sampean afdol di cara Kanjeng Nabi, tetep afdol sing salat zuhur senajan to ora sedekah. Piye-piye salat zuhur iku khas kowe iman be Allah Subhanahu taala. Senak lan sedekah ning cah yatim 50.000, kadang wong ra salat ya sedekah, lonte ya sedekah, copet ya sedekah. Paham sih belum maksud? Artinya buktikan kalau kamu iman anaknya Allah. Caranya ya kowe sholat, Allah ora ketok Allah kita sujudi. Allah ora ketok Allah kita ruku. Bukti kalau kita kowe ora oleh bagakno amal sosial. Aku mau bersedekah fakir miskin 100.000. Kadang wong fasik pun, wong PKI pun, wong komunis pun, wong Amerika pun, wong yo duwe ibadah napa? Sosial. Malah ning Amerika itu setiap perusahaan besar ono CSR, ning Indonesia setiap perusahaan besar ya ono napa? CSR. Terus PP ono CSR terus ngene kuwi. Kiai-kiai iku nak duwe toko koperasi atau CSR, iki ra salat kok nggo CSR. Berarti apik sing ora salat neraka. Salat dibandingno trimo CSR. Paham gitu. Terus pokoknya yakin bahwa kebenaran sejati ora iso diukur ke sosial. Meskipun tentu kita berkeharusan soal sosial. Tapi ora ono kaitane dengan kebenaran apa sejati. Kebenaran sejati itu berdiri napa sendiri. Eling-eling. Faati mongko ngakon ngeke ono sira dal kurba ing wong sing dene kerabat il qarabata haqqu ing hak-hake dal kurba. Minal biri saking ngapi wasilati lan nyambung. Wal miskina yo ngeke wong miskin wa nasabila wa nasabil lan ngekei napa? Wong sing ning dalan napa? Wong sing lunga ilmu safirat tegese musafir. Bokai minas sedekati sanging sedekah. Lagi dawuhe kan waati utawa faati kan khitope namung Kanjeng Nabi, wa umatun Nabi umat umat Kanjeng Nabi utawa anut lagu maring Nabi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono perintah. Senajan to perintah ning Kanjeng Nabi kita katut ning khitab sing didhawuhna Kanjeng
Maksudnya ngeten lho, nek Allah ngutus tahajud misalnya. Sing diutus iki Kanjeng Nabi wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nak bengi mat Muhammad kowe kudu tahajud. Setiap apike tahajud. Tapi kalau Kanjeng Nabi pancen wajib tahajud. Nah kita alhamdulillah mboten apa. Tapi kita ra iso gak tahajud gak. Tapi ya pangeran ngomong Kanjeng Nabi kok kowe melok-melok ora oleh. Pokoknya nak pangeran ngutus Nabi, nak gak ono dalil khusus, berarti yang ngongkon umat. Pokoknya al-khitab bin Nabi, khitabun li mati. Kecuali ada dalil napa khususiyah, kecuali ada dalil napa khususiyah. Wa umatun Nabi utawi mate kanjeng Nabi kutaba anu tahu maring Nabi fidzalika ing dalem masalah mengkon-mengkono ityani til kubra. Dari kate mengkon-mengkono kabeh khairon wa api ladina kete wong akeh yuriduna kang ngarepno sapa ladina wajaba ing ridane Allah. Sawabahu tegese ganjarane Allah. Dimalan perkara ya amaluna kang lakoni sapa wong akeh. Wa ulai kate mengkon-mengkono wong akeh wa al-hum ya ulai ka al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizina sing kang bejo kabeh.